Ada di dalam kitab itu tulisannya, siapa yang membaca ini setiap tuntung sembahyang 5 waktu, sebanyak apapun hutangnya pasti dilunasiakan oleh Allah Ta'ala, dan kada hanya itu, rezekinya mengalir dengan deras. Nah, apa bacaannya? Bacaannya kayak ini nah. Ya Allah, ya Rahmanad dunya wal akhirah wa rahimahuma, as'aluka rahmatan tughnini biha ar-rahmati man siwak. 1 kali. Lalu disambung, Allahumma kfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwak. 3 kali. Dibaca tiap tuntung sembahyang. Banyak kayak apapun jasidin, hutang ikam pasti dilunasiakan Allah dengan secepatnya. Apa amalan nang mati ini wahai Jibril? Jadi sampai ikam ni turun malunasiakan hutang. Jadi jar Jibril menjawab, sebuting jar Rasulullah amalannya selain nang wajib nang fardu, amalannya orang ini istiqomah benar sampai inya mati setiap hari membaca surah Al-Ikhlas 100 kali. Hendak menjual tapi kada payu. Fal yaktub, maka hendaklah menulis. Nah, napanan ditulis? Hadhil ayata, ini ayat. Ayat ini ditulis, berarti di kertas tuh lah nulisnya. Wa adzim fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamiri ya'tina min kulli fajjin amiq. Ayat ini ditulis berapa buteng? 7 marratin, 7 kali, 7 baris. Tulis saya di kertas. Wa adzim fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamiri ya'tina min kulli fajjin amiq, sampai 7 buteng. Summa, kemudian yu'alliquha fil baiti, ia gantungkan di rumah tulisan tadi di bulun-bulun, buat dalam plastik, gantung. Au ghairihi, atau selain daripada rumah, fi makanin, pada satu tempat, yajri, yang melewati, fihi al hawa, yang melewati padanya oleh angin. Di rumah kah di mana kemang gantong, nang penting dilewati oleh angin. Yang paling nyaman di mana nih? Di ventilasi. Ventilasi, ngerti lah ventilasi. Nang di atas lawang ada misalnya angin-angin. Orang mana tukang nyambat angin-angin. Angin-angin rumah nah, jangan angin-angin WC lah. Nang di rumah, nang di kamar kah. Pokoknya kalaluan angin. Kalaluan angin. Di situ kita menggantung tulisan tadi. Fa innallaha, maka bahwasanya Allah Ta'ala, yab'atsu, selagi ia akan mengirim, talibahu, orang nang mencarinya, biiznillah, dengan izin Allah. Nah, ini amalan nang mana-mana, artinya baju jual kada mau payo. Tulis ayat ini tadi, gantung di tempat nang pasti kena angin. Gantung di tempat nang pasti kena angin. Terus nih, nama nambah warung, nambah kios. Nah, jadi nambah warungan, nambah kios-kiosan, nambah toko-tokoan, atau di pasar, bisi lapak, itu dibawa taros toh, dibawa sekali aja nulis. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على تمسك كتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى، وعلى ما نوى قطب هذا الزمان وعلى ما نوى شيخنا، وإلى حضرة النبي وأهل بيته الكرام جميع الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
وجميع الأولياء والعلماء والشهداء والصلحاء نخص لأهل المعلى والشبيكة والبقيع أهل البدر والأحد زنب الفرات والأقدار وأهل التريم وأهل الزبين ونخص لمؤلف هذا الكتاب وأصوله وفروعه ومن انتسب إليه وجميع الأولياء والعلماء والشهداء والصلحاء في بلادنا إندونيسيا نخص في الجاوي وفي بالembang دار السلام وفي بلاد البنجر خاصة وفي كلمنتان جنوبية عامة وصاحبي هذه الولاية وجميع مشايخنا ومعلمينا وآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وذوي أرحامنا وذوي الحقوق الواجبة علينا والمسلمين أن الله تعالى يتغشاهم بالرحمة والمغفرة يعلي درجاتهم بالجنة يعيد علينا وعلى ذرياتنا من أسرارهم أنوارهم وعلومهم وبركاتهم في الدين والدنيا والآخرة وأن الله يجعلنا من حزبهم ويرزقنا محبتهم ويتوفانا على ملتهم ويحشرنا في زمرتهم في خير ولطف وعافية بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور أما بعد فقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى faidatun liqada'id daini faidatun bermula ini yaitu satu faidah liqada'id daini untuk melunaskan hutang. Dain artinya hutang, kalau din artinya agama. Tulisannya sama tapi baris dan pembacaannya berbeda. Dinun agama, dainun hutang artinya. Nah, ini satu faidah yang disebutkan beliau untuk melunasi hutang. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Aliyin, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Imam Ali bin Abi Thalib, sahabat minanto sapupo, mulai lagi halus Islam, kada pernah artinya tergelincir ikut-ikutan menyembah berhala, kada pernah. Dan banyak wasiat Nabi itu kepada Imam Ali nih. Bahkan ada dikumpulkan jadi satu kitab namanya Wasiyatul Mustafa. Wasiat Nabi kita Muhammad spesial untuk Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Maju lagi Pak, terlalu jauh. Maju lagi, maju sini, maju. Maju lagi, maju aja sampai parak meja nih. Sajian ke tangahan sini aja. Rasulullah itu bila sidin bemajlisan, sahabat itu disuruh baparak. Baparak. Kada ada teroris juga lah. Jika ada teroris ngaliham disuruh baparak.
Nah, supaya lebih nyaman mendengar kayak itu nah bilanya parak tuh. Jadi Rasulullah memberikan papadah kepada Imam Ali bin Abi Thalib, sahabat Minanto karena dikawinkan dengan Siti Fatimah, kemudian sepupu double benar nih. Bahkan kalau kita mau ambil musalsal bil muakhah, musalsal bil muakhah itu artinya sanad baangkatan dang sanak dunia akhirat. Ada orang baangkatan dang sanak dunia akhirat, dan itu ada musalsalnya, namanya musalsal bil muakhah. Siapa nang jadi dang sanaknya Nabi dunia akhirat? Ali bin Abi Thalib. Karena ceritanya itu kan bahari waktu Nabi selesai hijrah dari kota Mekah menuju kota Madinah, semuaan orang muhajirin dengan orang ansar itu dipersaudarakan. Jadi sepasang-sepasang. Seikong orang muhajirin dipersaudarakan dengan orang ansar. Jadi bedang sanakan berdua nih. Pas sudah semuaan bedang sanakan, Sayyidina Ali kita tinggal. Kadada pasangannya. Lalu Nabi bersabda di situ menunjuk kepada Sayyidina Ali, anta akhi fid dunya wal akhirah. Ikam dang sanakku dunia akhirat. Nah, itu makanya bila kita mengambil musalsal bil muakhah, guru kita itu jadi dang sanak kita dunia akhirat. Jadi guru kita menyambat kena anta akhi fid dunya wal akhirah. Kayak itu kan musalsalnya, itu ngarannya hadis musalsal bil muakhah, sanad baangkatan dang sanak. Jadi orang baangkatan dang sanak dunia akhirat tuh ada mangaradau, ada depang mangaradau artinya ada musalsalnya, ada sanad hadisnya. Apa ujar Rasulullah memadahi Sayyidina Ali? Ya Ali, wahai Ali, ala u'allimuka kalimatin. Ala, hendaklah bahasa kita, hendaklah, perhatiakanlah. Jadi bahasanya tuh model kayak itu. Jika di bahasa Malayo syahdan ya. Bahasa orang tua bahari syahdan artinya perhatian. Ala u'allimuka kalimatin, hendaklah ikam, u'allimuka aku lajari lawan ikam, kalimatin beberapa kalimat, laukana jikalau adalah alaika atas engkau dainun ada hutang, jikalau ikam liai janabi ada bisi hutang, mislu jabali subairin, mislu jabali subair, seumpama Jabal Subair. Paham jepianlah bila gunung tuh artinya ganal, mana tinggi, mana barat tuh gunung tuh. Gunung batu maksudnya lah. Amun gunung Kambar tuh nyaman. Gunung batu maksudnya. Ikam liai janabi bisi hutang nang kaya gunung Subair ganalnya. Mun ikam nih ada bisi hutang. Nena kula jarina kalimat ngini na. Bila ikam membaca kalimat ini, addahullahu anka, addahu niscaya menunaikan akan dia, Allahu oleh Allah, anka daripada engkau. Artinya Allah pacang melunasiakan hutang itu tadi. Nah, panang dibaca qul janabi, baca olehmu, Allahumma qfini bihalalika an haramika wa bi ta'atika am ma'siyatika wa bi fadlika amman siwak. Keterangannya kadada berapa kali, berarti bagus dibanyaki. Nah, ini langsung resepnya dari Nabi.
Lalu kalau pian belajar kitab Sabilul Muhtadin, Sabilul Muhtadin Ad'iyah, bukan ampun Datuk Kalampayan, pun Datuk Kalampayan itu Sabilul Muhtadin. Kitab Sabilul Muhtadin yang dikarang oleh salah satu habib dari keturunan Al-Attas. Di dalam kitab itu ada beliau menisbatkan, kalau tidak salah nisbatnya, amalan ini dinisbatkan kepada Al-Imam Al-Qutub Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad nang mengarang Rotib Haddad. Ada di dalam kitab itu tulisannya, siapa yang membaca ini jar, setiap tuntung sembahyang 5 waktu, sebanyak apapun hutangnya pasti dilunasiakan oleh Allah Ta'ala, dan kada hanya itu, rezekinya mengalir dengan deras. Apa bacaannya? Bacaannya kayak ini nah. Ya Allah, ya Rahmanad dunya wal akhirah wa rahimahuma, as'aluka rahmatan tughnini biha ar-rahmati man siwak. 1 kali. Lalu disambung, Allahumma kfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwak. 3 kali. Dibaca tiap tuntung sembahyang. Banyak kayak apapun Jasidin, hutang ikam pasti dilunasiakan Allah dengan secepatnya. Ya Allah, ya Rahmanad dunya wal akhirah wa rahimahuma, as'aluka rahmatan tughnini biha an rahmati man siwak. 1 kali. Allahumma kfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwak. 3 kali. Nah itu bacaannya lah. Nang mana bisa nulis, tulis hak. Nang kada bisa berenai hak. Undang hari barang lo ya Allah. Nah itu amalannya tak, supaya nyaman Jasidin melunasi hutang. Karena kita nih mengaku aja berataan lah, kira-kira nang di majelis nih, nang di masjid nih hadir, kira-kira pasti banyak nanta hutang. Ya kah? Ngaku kah kada kah? Apalagi binian nih. Sampai kamu kena berhutang, karudung berhutang, kutang ya berhutang, sapaleha kada berataan bang. Artinya hidup kita nih jarang terlepas daripada hutang. Rumus yang pertama kan jar ulun rajin apa? Mun kawa-kawa hidup nih kada usah ginta hutang. Amun kawa. Tapi masalahnya kan kita kada tahu kehidupan ke depan seperti apa. Mungkin kita terdesak rahatan duit kadada, anak masuk rumah sakit. Mungkin kita terdesak rahatan apa kayak itu nah, kuitan kah perlu duit. Kita kada berduit, mau kada mau kita nambah hutang. Daripada kuitan kita nambah hutang, lebih baik kita nambah hutang. Atau ada kepentingan apa nang mahajatkan kita nih harus berhutang. Islam tidak mencela hutang kalau memang tapalipit berhutang. Nabi kita pun pernah berhutang. Sekelas Nabi kita Muhammad bisa berhutang sidin, tapi kan tapalipit judulnya. Nang jadi celaan itu hutang jadi amalan. Itu jadi celaan. Mentang-mentang artinya ada aja celah berhutang lalu nyanyat janda berhutang. Orang berhutang ini model kayak kecanduan. Model kayak itu tah. Apalagi nang mau hutangi kada sing tagih-tagih. Wih. Iya benar. Kisah kada tah hutang hidup. Banyak tuh nang kayak itu tak. Nah, amunnya kawa kada usah berhutang, amunnya harus berhutang juga. Tapalipit bujur hanyar berhutang. Tapi kita berharap mudahan semuanya hutang-hutang kita dilunaskan oleh Allah. Ulama-ulama besar gin bahari bisa tahutang. Bisa tahutang. Sekelas Al-Imam Al-Qutub Al-Habib Abu Bakar Al-Adni
bin Al-Imam Abdullah bin Abu Bakar Sakran Al-Aidrus. Makamnya ada di kota Aden. Habib Abu Bakar Adeni itu nang bisi qasidah ilahi nas'aluk bil ismil a'zam. Itu qasidah Sidin. Itu Sidin tak hutang aja. Hidupnya banyak bisi hutang. Banyak. Karena Habib Abu Bakar Al-Adeni ini tipe ulama nang tampil penampilannya itu mewah. Kuda Sidin, kuda nang paling harat zaman itu. Dan Sidin berjalan kemana-mana kada suah menjajak tanah. Jadinya kayak apa? Turun pada kuda, karpet habang sudah mahadang. Desuah jajak tanah Sidin. Mewah, megah, tiap hari menyembelih kambing, ratusan bahkan ribuan untuk menjamu orang. Tapi di sisi lain Sidin banyak juga hutang ternyata. Tapi ajaibnya Sidin temu pander. Bujur aja Sidin hutangku nih banyak. Bila aku mati lunas. Ini jangan dituruti lah. Lo kowe kan apa pander? Bila aku mati guru lunas. Nya mau bang. Sidin bapandir bila aku mati lunas hutang kok. Pas Sidin meninggal dunia, maka orang dahulu itu kada mau menggawi fardu kifayah menyembahyangkan amun hutang belum dilunasi. Udah mau? Kayak itu tak? Kada mau. Jadi anak buah Sidin nih, akakan-akan nih, kumpulan nih. Kayak apa nih jar membayari hutang abah? Banyak bener. Mun ditotalkan duit kita wah ini miliaran hutangnya. Sekalinya apa? Pandir Sidin tadi jadi kenyataan. Bila aku mati lunas. Pas hari itu ada orang paling sugih di kota Aden bamimpi Rasulullah. Dalam mimpi itu ujar Nabi, hai fulan, ikam banyak bisi duit, ikam banyak bisi harta, amun ikam hendak lakas masuk surga, lunasiakan hutang cucuku Abu Bakar Adeni. Takipek nang sugih nih tadi. Mimpi dari Rasulullah itu berarti bujur. Man ra'ani fil manami faqad ra'ani fa inna syaitana la yatamassalu bi. Siapa yang melihat aku dalam guring berarti bujuran, karena setan kada pernah menyerupai aku, ya Nabi. Langsung nya nih mencari berita, bujurkah Habib Abu Bakar Adeni ini artinya meninggal dunia? Jurang bujur, ini kami hendak tulakan jurang malawat. Oh dah Sidin. Lalu Sidin tulak juga menunti itu. Sampai di rumah almarhum, maka beliau pun mengatakan segera laksanakan fardu kifayahnya. Kada kawa jurang dah hawa kami gawi fardu kifayahnya, hutang belum lunas, aku menanggung berataan. Saapa hutang Sidin, aku berataan menanggung. Lunas salah sesuai wan pandir Sidin. Bila aku mati lunas. Itu Sidin. Pian jangan nuruti lain makomnya. Nah ini kan cerita ulama besar pun bisa tahu hutang. Di Pulau Jawa ada ulama besar pernah juga tahu hutang. Al-Imam Al-Habib Ja'far bin Syaikhan As-Saggaf, kainya Habib Taufik Pasuruan dari jalur Mama Sidin. Jadi mamanya Habib Taufik itu anak oleh Habib Ja'far bin Syaikhan As-Saggaf, dikawinkan lawan Habib Abdul Qadir bin Husain As-Saggaf, melahirkan Habib Taufik As-Saggaf nang wahini jadi ketua Rabithah Alawiyah Indonesia, pimpinan Alawiyin se-Indonesia. Banyak dihujat orang Sidin, banyak disambati orang. Ala kulli hal beliau tetap sabar. Sabar beliau, kadusah dilawani, napi nabubungulan kadusah dilawani. Nah, ini beliau mencontohkan adab kepada kita. Jalisis sufaha'a bihilmik. Hadapilah orang bungol dengan sifat lambat marah ikam. Bila orang bungol dilawani, kita tak umpat nyanyok.
Cara paling mudah melawani orang bungol, diam. Diam aja, biar aja bungol tuh keluar-keluar. Apakah disembatinya? Biar aja diam gin. Karena orang bungol ini karasan pandiriannya. Biar kita memadahi, artinya mengklarifikasi nangka ini. Tatap nembungol nih bawa lagunya seorang. Jadi baik kenapa? Dia makan gin nembungolnya rana ya bila dia makan sampai sorangan. Itu orang bungol tak. Nah makanya jangan buang tenaga, jangan buang awak kita nih diulah lapah gara-gara melawan orang bungol. Bapak balalawani nang bungol nih tak. Berenai aja di kampung tak ada nampi napa iyanya orang nih bungol berenai aja. Lehatakan aja. Nah bila tuhok dan lehatakan tapau tampar sekali ranai. Mahir ya bener. Mahir jurang nang bungol gitu. Inya aja nu pandir jurang. Nah, kayaknya Habib Taufik ini dikenal sebagai imam ahlul Quran. Guru Sidin, bila Sidin ada, kada hakon jadi imam. Siapa Pak Guruan Sidin? Kalau pian biasa ziarah ke Surabaya, itu ada di Ampel Kubah, Maqam Al-Habib Muhammad bin Idrus Al-Habsyi, murid Habib Ali Sahibul Maulid. Sidin tuh bisi Minanto Sidin ngarannya Habib Muhammad bin Ahmad Al-Muhdor. Ini orang-orang Kota Tarim juga, orang Guereh bahasanya di daerah Hadramaut. Kalau Habib Ahmad Al-Muhdornya itu di Guereh, makomnya tinggi di atas gunung. Di sana tuh ada kebiasaan setiap bulan hadrah Sayyidah Khadijah. Bila malam 11 bulan Hijriyah ada hadrah Sayyidah Khadijah. Ihda asyriyahnya di situ. Makanya bila pian bisa membaca syair sa'duna fid dunya fauzuna fil ukhra bi Khadijatul Kubra wa Fatimahaz Zahra, itu nang mengarang abahnya Habib Muhammad Al-Muhdor nang bemakom di Ampel Kubah Bondowoso. Pang Sidin hidupnya Habib Muhammad Bondowoso, orang menyambat. Cuma matinya berkubur sakubah wan mintu Hasidin di Ampel Kubah. Paham kah pian? Ulun jelasakan gini paham kah? Dirasai kena tulak ke Surabaya tuh nah. Kumpulakan duit. Aja kita berangkatan beimbayan. Kada usah pesawat, bakapal banyu aja. Biar sama si gitar nih tulakan. Orang berapa ribu kah ada bapak? Ayo kena maaturakan di sana sebuah bis artinya muat 30. Berarti orang 1000 30 bis 900 dah. Wah rame konvoy kita. Ayo kena ko nelponakan polisi di sana segalaan. Nyaman mengawal. Bayar mau pang gratis melalain bajiarahan bubuhan anjir bajiarahan ka Jawa nyaman memperkenalkan nah ini imam Habib nah nyaman kayak itu mesawat 1000 pian hibak Jawa nen kayak haul bangil deh. Haul bangil nih bangil tuh semingguan jadi Banjar. Ya, semingguan jadi Banjar bila haul bangil nih, apalagi hari puncaknya. Yang ini kan malam minggu nih, lawan hari minggu. Itu pian Banjar aja manusianya. Tagibak bahok mulai mana ya segong. Mana kau aja. Ulun mulai di Banjar aja. Oh ya aku keluar ya segong. Napang teh jangan dihiga. Keluar aja. Kandangan awan rantau keluar aja. Terus semua orang Banjar hadir rame benar pian. Jadi Habib Muhammad Al-Muhdor ini paguruan oleh Habib Ja'far bin Syaikhan. Bila Habib Ja'far bin Syaikhan dari Pasuruan datang ke Bondowoso, guru Sidin ini kada mau jadi imam. Kada mau. Ja'far datang aja, Ja'far aja jadi imam. Dahakon Habib Muhammad Al-Muhdor jadi imam. Disuruh Habib Ja'far. Kenapa maka disuruh Habib Ja'far? Karena satu alasannya Habib Ja'far ini orangnya paling mengerti masalah Quran. Hafal tafsir Al-Quran. Sudahnya hafal Al-Qurannya.
mengerti bujur masalah tajwidnya dan qiraatnya. Tambah lagi suara sidin merdu. Lalu guru sidin udah mau jadi imam. Ja'far aja. Ada ahlul Quran datang, aku mundur aja. Sampai istilahnya tuh naja sidin, Quran berjalan datang, suruhnya jadi imam. Udah mau gurunya jadi imam. Sekelas Habib Muhammad Al-Muhdhar kada mau jadi imam karena ada yang lebih pantas untuk jadi imam. Nah, karena Habib Ja'far bin Syaikhan ini baisi anak murid paling terkenal di Pasuruan. Imbah zaman sidin wafat. Siapa? Kiai Haji Abdul Hamid Pasuruan. Jar kita Kiai Hamid. Nah, Kiai Hamid ini nang akrab lawan guru bangil. Kiai Hamid ini nang modelnya badang sanakan bujur wan guru bangil. Saikong disuruh masyhur, saikong mastur. Nang terkenal Kiai Hamid, nang kada tapi dikenal orang guru bangil. Tapi orang berdua ini kada suah bakalahi. Berdua ini akur, kada mau berebut panggung tuh kada mau. Sampai Kiai Hamid tuh berucap, saya iri sama Syarwani. Syarwani itu enak, dia nggak banyak dikenal orang, tamunya nggak banyak, enak kayak dia. Saya pengen kayak Syarwani. Kalau saya ribet, kata Kiai Hamid, setiap hari didatangi tamu yang banyak. Coba bayangkan pian menghadapi tamu tuh kada usah banyak, berlima aja gen. Bawa masalah lain-lain. Kiai, saya nih miskin Kiai, minta dong amalan supaya cepat kaya. Ayo pian, kayak apa menghadapi? Kiai, saya nih kawin sudah 5 tahun, gak punya anak. Gimana Kiai? Kiai, saya punya suami, tapi kok nakal Kiai. Gimana ini? Ayo pian, sawat balimah aja nan datang lain-lain masalah mau menghadapi. Itu tugas Kiai Hamid. Itu resiko orang terkenal. Risiko orang terkenal tuh kayak itu. Orang banyak mengenal sidin, risiko lebih banyak daripada nang kada terkenal. Makanya Kiai Hamid tuh aku iri sama Syarwani. Syarwani nggak begitu banyak dikenal orang, dia lebih enak untuk ibadah. Saya nggak bisa seperti Syarwani. Kayak itu orang saling puji memuji. Lalu hubungan batin tuh kuat benar antara guru bangil lawan Kiai Hamid. Tuh nah saking akrabnya Kiai Hamid wan guru bangil tak. Ini guru danau langsung nang membuktiakan. Sidin bagai sah nih wan kami. Aku ja guru danau. Hendak bailang kawadah Kiai Hamid. Jadi bapak dah lawan guru bangil dulu nih. Guru ulun hendak ke Pasuruan. Mapa aja Sidin. Umpat artinya sembahyang lawan Kiai Hamid, langsung hendak bailang batamu. Diam guru bangil dulu. Aja aja Sidin. Aja tulak hak. Hanyar guru danau ni tulak. Sampai di Pasuruan, Kiai Hamid seperti biasa nerima tamu. Antri tamu tuh tunggal ikungan. Baantri naiknya tuh baantri. Tiba-tiba Kiai Hamid langsung membuka pandir. Jar guru danau nih pakai sah. Banjar berdahulu aja. Bingung guru danau nih. Lo kok ada orang Banjar nang lain pada saurang. Banjar mana Banjar aja. Jadi nang di muka nih kuleh ke belakang, kuleh ke sebelah Jawa, kuleh ke sebelah Madura, Jawa Madura. Udah tak lihat Banjar. Lalu Kiai Hamid berucap lagi, Banjar maju lebih awal. Mangkat guru danau, saya Banjar Kiai. Ya sekarang maju. Langsung artinya guru danau ini dalam hati nih. Takajud maka Sidin aku mah antri pembelakangan. Didahulukan oleh Kiai Hamid. Itu gara-gara apa? Ternyata artinya ujar Kiai Hamid, sebelum ikam datang ke sini, guru ikam sudah madahi aku. Karena ada muridku mulai di Banjar datang batamu dahulukanlah. Kayak itu sekalinya. Han orang kada bahapian. Dede begitu bahapi gen ya. Betul hok kada mau sampai jual lelet jaringan. Han gitu tuh Abah Guru Danau membuktikan saking hebatnya lah tuh orang-orang bahari itu. Kita dengar kisahnya bener ya lagi. Nah kayak itu tuh tapi kawal lagi kita nih. Tuh hok menguntakkan batin. Ya kada kana juga.
Nah jadi Habib Ja'far ini bisi murid Kiai Hamid Pasuruan. Nah kembali ke kisah Habib Ja'far. Habib Ja'farnya ini ketika hidup Sidin pernah tahutang juga. Ulama besar tahutang. Berhutangnya di mana? Di pasar. Di pasar. Pas Sidin di pasar, duit memang kada cukup. Bepadahlah lawan pedagang. Gimana kata beliau, kalau saya utang dulu nanti bayarnya 2 atau 3 hari ke depan ya. Jadi jar si pedagang, iya Habib, 2 atau 3 hari ke depan nanti saya akan datangi sampean untuk nagih hutang. Ya jar Habib. Tiba-tiba si penjual ini kada tepat janji. Haturannya kan 2 atau 3 hari hanya ditagih. Kayak itu kan aturan mahutangi orang. Bila belum jatuh tempo jangan ditagih. Karena perjanjiannya harus sampai tempo. Nah, pas hanya sehari datang nang mahutangi tadi. Menggedor lawangnya Habib Ja'far. Dot. Assalamualaikum Habib. Sidin lagi sembahyang. Kalau kada khilaf sembahyang duha lah. Sidin tak. Dot. Kada badab lagi wan Habib. Orang ini kayaknya tapalipit duit. Jadi hendak menagih wan Habib tadi. Harusnya kan datang ke wadah tuan guru tuh mulai dikuku ke wadah Habib nih. Mengatok orang mulia tuh mulai dikuku, mengatok lawang. Kuku, nah kuku seorang dikatokakan nah kuku. Nah. Kuku. Kada mendengar si tuan rumah pakai kuku, hanya diganti pakai jeriji. Nah. Kayak itu orang. Nikah dia langsung loh. Langsung kayak itu. Singkat cerita, Habib ini pun selesai sembahyang, dibukai Sidin lawang. Apa kabar aja Sidin? Saya mau nagih hutang, Bib. Mau nagih hutang. Kan saya udah bilang kata beliau, 2 atau 3 hari ke depan saya baru punya uang. Kalau sekarang saya nggak pegang uang, nggak bisa Bib. Sekarang pokoknya wajib bayar. Nggak bisa kata Habib, uangnya nggak ada. Mau bayar pakai apa? Uangnya nggak ada. Nggak bisa Bib. Pokoknya sekarang. Kamu kata beliau sudah keluar dari jalur adab. Kenapa kamu nagih sebelum sampai waktunya? Nggak mau tahu Bib. Pokoknya bayar sekarang. Wah. Akhirnya jar Habib, kalau kamu tetap maksa juga, ya sudahlah. Semoga uangnya ada. Coba kamu periksa di bawah sajadah saya. Semoga ada uang. Kalau ada kamu ambil semuanya ya. Jar Sidin. Sajadah itu kan rata. Mun duit ada di bawah sajadah. Ketahuan. Menggelumbung. Jadi jar yang si nang mahutangi tadi. Ngaran orang tapalipit duit lo oleh. Nah mancap membuka bawah sajadah mahahar. Nah. Duit tuh satumpuk. Buah sajadah nih bertumpuk duit. Ambil jar Habib semuanya. Ambil. Saya nggak butuh uang. Ambil semuanya. Tapi saya pesan kepada kamu satu, tolong kalau nanti kamu ngutangin uang lagi sama orang, tolong sampai jatuh tempo baru kamu tagih. Iya Habib, maafkan saya Habib, maafkan saya. Maafkan maaf duit banyak satu yok bawa duit sudah. Itu pernah kejadian seperti itu. Bahwa Habib Ja'far bin Syekhon ini pian karomatnya ngeri. Sidin buka jendela kawamutik kurma. Kan ada nama tes kawalian Sidin tah. Pian bipai aja mau bujur-bujur wali, bawakan kurma mulai di Makkah, asli mulai Makkah. Bahari mana ada orang jualan kurma? Wah ini di Banjar nih satu yok orang berjualan kurma. Bahari mana ada? Makanan dipintanya nih nang memukah di pohon. Naran Habib Ja'far nih wali buka jendela kap pukahakan Sidin satangkayan. Nah Sidin kurma di mana Habib jamutek ja dihiga Sidin. Jangan kayak dihiga dada pohonnya. Betul hok mencari dada Sidin mutek ke Makkah. Tuh tangan orang wali nang kayak itu. Nah.
Nah, sekelas Habib Ja'far bin Syekhan bisa tahu hutang, apalagi kita. Apalagi kita deh. Zaman Rasulullah tuh ada orang tahu hutang. Zaman Rasulullah ada sahabat Nabi wafat, lalu digotong kan, jenazahnya digotong kayak ini dibawa, lalu lewat di hadapan Nabi. Siapa itu aja Nabi? Fulan bin Fulan, wahai Rasulullah. Pian umpatkah menyembahyangkan? Jar Nabi, nang mati ini adalah tahu hutang. Ada Rasulullah 4 dirham, sikit aja 4 dirham tahu hutang. Lain 4 dinar lah, mun dinar banyak. 1 dinar tuh 4 gram saparapat amas. 1 dinar 4 gram saparapat. Mun pian bisi duit dinar 10 dinar. Berarti 40 gram lebih bisi amas tak. Kali 1 juta 40 jutaan lebih. Di dirham 4 dirham dikit aja, dikit benar. Ano aja Nabi, buhanmu aja kan nyembahyangkan, aku kada. Jadi sahabat nih modelnya bingung aja sahabat Nabi aja kada nyembahyangkan, apa kita lebih bisa bingung. Rasulullah pian kada umpat leh, ada aja Nabi, aku cek bis pulsa kah? Loko Jadi ujar Nabi, aku kada hendak nyumbahyangkan orang mati nang masih ada hutang. Tingatakan telah Nabi kada hendak nyembahyangkan orang mati nang hutangnya masih belum lunas, belum ada nama nanggung jawab. Nabi dah akon nyembahyangkan. Karas Nabi dah mau nyembahyangkan, bukan ikam je nyembahyangkan, aku kada. Pas ketika kebingungan itu terjadi, tiba-tiba datang seorang lalakian bungas. Nabi tahu dah nang datang ni Jibril. Nabi itu tahu, jaga kita bingung Nabi tahu sih den. Assalamualaikum ya Rasulullah, ya Jibril. Dijawab Nabi salamnya kan. Lalu Nabi bertakon, "Maapa Jibril, kamu kesini? Matar wahyu kah?" Modelnya tuh rajin kan datang matar wahyu. Kada Jibril. Ini datang kada matar wahyu kada. Ini duit 4 dirham. Malu nasiakan hutang nang mati ini nah. Supaya pian hakon nyembahyangkan. Ya Nabi, hadang dulu. Ikam jauh-jauh mulai langit turun ke bumi. Bayariakan hutang orang. Bekula ka ikam. Modelnya toh. Artinya sampai ikam Jibril yang disuruh malu nasiakan hutang. Ada apa dengan si lalaki ini tadi? Berarti kan harat amalan. Jibril malu nasiakan hutang. Digasak oleh Nabi. Apa amalan nang mati ini wahai Jibril? Jadi sampai ikam ni turun malu nasiakan hutang. Jadi jar Jibril menjawab, sebuting jar Rasulullah amalannya. Selain nang wajib nang fardu, amalannya orang ini istiqomah benar sampai inya mati setiap hari membaca surah Al-Ikhlas 100 kali, baca qul huwallahu ahad sampai habis 100 kali tiap hari diamalkannya sampai inya mati. Rupa-rupanya amalan ini nih karena saking istiqomahnya membuat malaikat Jibril diperintah oleh Allah untuk melapangkan apa nang seharusnya dilapangkan. Karena nang si mati ini orangnya tahu hutang, maka hutangnya dilunasiakan oleh Jibril. Nah bagus diamalkan gak senang banyak bisi hutang nih. Mengamalkan baca qul huwallahu ahad 100 kali tiap hari. Nah siapa tahu kenapian Jibril turun jo melunasiakan hutang pian. Kada usah gin berharap itulah, kada usah berharap Jibril turun malu nasihakan hutang, dah usah gin. Cuma berharap lawan Allah barakat qul huwallahu ahad mudahan nyaman malu nasi hutang kayak itu aja sudah. Kada usah mengharap Jibril nan turun langsung mengatakan artinya
lawan nang bersangkutan. Kadusahkin kayak itu. Bisa aja Allah Ta'ala batur kayak itu. Jadi pada kesimpulannya hidup ini kita bisa terkena atau terlilit hutang, bisa. Nah, jadi amalakannya Allahumma kfini bihalalika an haramika wa bi ta'atika an maksiatika wa bi fadlika amman siwak. Amalakannya ini tuh tak. Terus wa man arada ayyabi'a syai'an, dan barang siapa arada menghendaki an yabi'a bahwa ia menjual syai'an sesuatu, umum aja lah, sesuatu tuh umum acan tak masuk jeguru beri syai'an ja acan di sini tak buat acan. Apa aja nah hendak dijual, rumah kah, mobil kah, kendaraan kah, pahumaan kah, tanah kah, apakah nang hendak dijual. Asal jangan tanah wakaf jadi jual lah. Pacang diazab Allah Ta'ala tuh bang, tak jual tanah wakaf. Nang alih itu sebuting anu tanah kuburan tapi statusnya kada wakaf, ini ngalih bener nih. Makanya ngatakan tolah bila maulah kuburan, bila nyakawa ulahkan surat menyuratnya lengkap dengan tanda tangan kuasa hukum kekuatan negara bahwa tanah ini diwakafkan untuk kuburan. Jadi kada kalau dijual. Ini kasusnya bisa terjadi bakubur di halaman rumah. Minta maaf lah, nambah kubur di halaman rumah. Kasusnya ini bisa terjadi kayak itu. Mentang-mentang halaman luas, lalu berkubur di halaman. Status tanah ini kadada diwakafkan untuk kuburan. Jika diwakafkan untuk alkah keluarga, jadi keluarga boleh berkubur di situ. Ini kadada bersurat sidin kasihan. Pas ahli waris nih nyanyok. Ahli waris nih, tak tinggal anak nembuntat. Jadi rumah peninggalan abahnya hendak dijualnya. Ujar orang nama nukare, kami hakon manukare, jakanya kuburan tuh kadada. Tapi karena kuburan tuh ada, kami dah hakon nukare. Aku jurang rumah ikam tuh sambil liar wani nukare. Asal kuburan tuh kadada. Nah, lalu bermasalah. Ngaran anak nih hendak duit mau kada mau, pok tabuknya kuburan abahnya. Tahu urusan nya mati nah udah 20 tahun tatap bungkernya, penting jadi duitnya. Itu jadi masalah. Nah makanya pasan ulun nih bagusnya bila pian hendak berkubur di halaman rumah, ulah berapa meter kali berapa meter nang dijadikan alkah pakuburan untuk keluarga. Ulah statusnya wakaf kuburan untuk keluarga Haji Fulan bin Fulan. Itu udah kawa dijual lagi. Tidak kawa digugat-gugat lagi. Ulah suratnya lengkap-lengkap dari nang kekuatan negara toh, langsung ada tanda tangan oleh saksi-saksi, ada akta notaris kayak itu toh. Jadinya kada kawa manggatuk-gatuk lagi supaya kada ada penyesalan toh. Ini habisan ditabuk-tabuknya. Iya, mun ditabuk kita melunjur masih awet bagus bakaramat ngarannya. Ini nang ditabuk udah ada napa-napa. Ada juga nah artinya sisa hangitnya aja lagi. Ditabuk nah hangitnya wara beri supan wara. Nah itu tak. Napa karena hendak dijual nih. Wa usira alaihi, dan dipersulit atasnya. Artinya hendak menjual nih kada payo-payo. Hendak menjual tapi kada payo. Fal yaktub, maka hendaklah menulis. Nah, napa nan ditulis? Hadhil ayata, ini ayat. Ayat ini ditulis, berarti di kertas tuh lah nulisnya. Wa adzim fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamiri ya'tina min kulli fajjin amiq. Ayat ini ditulis berapa buteng? Sab'a marratin, 7 kali. 7 baris. Tulis saya di kertas.
wa adzim fin nasi bil haji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamiri ya'tina min kulli fajjin amiq, sampai 7 buting. Summa, kemudian yu'alliquha fil baiti, ia gantungkan di rumah tulisan tadi di bulun-bulun, buat dalam plastik, gantung. Au ghairihi, atau selain daripada rumah, fi makanin, pada satu tempat, yajri, yang melewati, fihi al hawa, yang melewati padanya oleh angin. Di rumah kah, di mana kah menggantung? Yang penting dilewati oleh angin. Yang paling nyaman di mana nih? Di ventilasi. Ventilasi, ngerti lah ventilasi. Nang di atas lawang ada misalnya angin-angin. Orang mana tukang nyambat angin-angin. Angin-angin rumah nah, jangan angin-angin WC lah. Nang di rumah, nang di kamar kah. Pokoknya kalaluan angin. Kalaluan angin, di situ kita menggantung tulisan tadi. Fa innallaha, maka bahwasanya Allah Ta'ala, yab'atsu, selagi ia akan mengirim, talibahu, orang nang mencarinya, biiznillah, dengan izin Allah. Nah, ini amalan nang mana-mana, artinya baju jual kada mau payo, tulis ayat ini tadi, gantung di tempat nang pasti kena angin, gantung di tempat nang pasti kena angin. Jadi mun hendak artinya menjual mobil, anda kayak tulisan tadi di mobil nih kada payo-payo, anda kayak di mobil nang pasti kena angin pasti di mana? Muka AC kan sirkulasi kalau tah AC itu. Nah, gantungakan di situ. Atau rumah kita hendak menjual kada payo-payo, gantung di ventilasi tadi atau di angin-angin. Insyaallah jasidin datang orang mencari ke tempat nang kita ke rumah nang hendak kita jual tadi. Kiasai lagi nang lainnya, menjual apakah, jual apakah. Ini berjualan lah, lain cari jodoh lain. Alai guru aja anak ulun lawas mana aja kada belaki-laki lagi jar digantungi ngintokah juga jadi muhanya aja kada mau itu lain pulang mun jodoh tuh kena bahasa pembicaraannya. Ini spesial baju jual aja, spesial baju jual. Jaka di kabun tuh leh. Nah tulis anda kayak di kabun, bungkus pakai plastik, bungkus. Anda kayak digantung di mana kah? Nah insyaallah kena datang, artinya melewati angin tadi Tuhan mengirimkan orang nang mencari lan pahumaan tadi atau lan kabun tadi. Nah ini amalannya ini tadi. Ya alhamdulillah diberi sidin amalan ini ya Allah. Tinggal kita lagi tagawi kadanya. Kadang-kadang piluru tuh siap aja pang, pistolnya ada aja pang, cuma kada takatek. Untuk kita nih rajin. Ada aja suah dilajari, dia cuma ada ingat lagi. Sama epian di warung gitu lah, bagus juga di warung berjualan. Jualan guguduh kah, jualan cindol kah, gantung gasan penglaris. Gasan penglaris. Di toko kah, di kios kah. Ayo berjualan apa kah? Asal berjualan nah halal lah. Berjualan nah haram udah boleh. Nah, berjualan artinya berjualan tadung sawah, berjualan ular kobra segala macam, itu ada boleh dijual gitu. Nah itu gesan penglaris. Jadi bagus nih nama nambah warung, nambah kios. Nah, jadi nambah warungan, nambah kios-kiosan, nambah toko-tokoan atau di pasar, besi lapak. Itu dibawa taros toh, dibawa sekali aja nulis. Aku hakon nulisakan nah tapi bayar. Kalau ada nah hendak mamasan, yuk aku nulisakan tulisan tanganku seorang udah boleh, fotokopi udah boleh. Aku menjacucok, ayo berapa nang masan sambet sini. Yuk aku mau lahakan. Tidak ada apa-apa ulahan juga.
Karena setengah bulan akan datang ku bawakan siapa-siapa anak emasan daftar aja di muka kena. Bungol jorang ngentok. Ulahnya bisnis. Kada ada molah bisnis bang, upah menulis bener mbah lepah tangan nulis nah. Bapandel kayak itu bisa bengkak banyak nang permintaan. 7 baris ya nulisnya 7 baris. Mana nang kada mahir nulis bahasa Arab bah. Nulis 7 baris tuh betul hok mau. Tulis saya di kertas lah. Wa adzim fin nasi bil haji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamiri ya'tina min kulli fajjin amiq. Ayat ini kan bahasanya perintah Allah kepada manusia untuk berhaji. Disuruh tulakan tuh ada nambah jalan batis, ada artinya sampai merangkak, ada nambah kendaraan datang ke Makkah tuh. Pokoknya sampai. Itu tuh kan ayat itu isinya nih toh. Nah, cuman ini dijadikan diambil berkah untuk jimat penglaris ngarannya, jimat penglaris. Jadi buhan pian jangan takajut lagi lah bila kena ka warung wadah kawan di paparak ada begantung kertas. Jangan bingung. Betulisan nang ini 7 baris di laminatingnya, gantungnya di warungnya atau di kiosnya di tokonya, jangan bingung berarti nya ma'amalakan nang di kitab sini. Nah, paham ya lah. Ma'amalakan deh lagi pian. Kitabnya penggurunya ini gantung boleh lah. Nukar kitabnya ini aja gantung. Nah, itu kan pintaran ngarannya. Orang nyuruh nulis 7 baris kitabnya nah digantung. Iya amta. Aku aja sedin daripada artinya mengambil berkat pakaian gurunya, baik gurunya nang ku kawine. Sama kayak itu tah. Nggak ada taha lagi. Nah, terus wa mimma yurisul faqra, dan termasuk sebahagian nang mawarisi pakir. Ini nama ulah hidup penyialan nih, napa? Tarkud du'ai lil walidain. Meninggalkan doa gasan 2 ibu bapak. Artinya kada bisa mendoakan kuitan. Ini termasuk maulah seorang hidup pakir kada penduitan. Fa'an Anasin radhiyallahu anhu qala, dari Sayyidina Anas radhiyallahu anhu beliau berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza tarakal abdu, apabila meninggalkan oleh seorang hamba, ad-du'a, akan berdoa, lil walidaini, gasan 2 ibu bapaknya, in qata'a anhur rizqu, niscaya in qata'a terputus, anhu daripada inya ar-rizqu oleh rizki. Ini Nabi langsung madahi. Bila orang kada mendoakan kuitan, rajakinya pagat ya Nabi. Berarti mun kita kada hendak rajaki kita seret atau sandat, maka setiap hari jangan kada ingat mendoakan kuitan. Rabbighfirli wali walidayya itu anggap amalan wajib di muntung kita. Jangan tertinggal. Termasuk diantaranya bagus membaca Rabbighfirli wali walidayya ini antara azan dan qomat. Karena siapa yang membaca Rabbighfirli wali walidayya 5 kali lalu disambung warhamhuma kama rabbayani saghira antara adzan dan qomat, maka ini orang dicatat sebagai anak yang berbakti. Jadi bila tuntong adzan, doa adzan, kita tuh bila dengar orang adzan sunat lo menyahute. Sunat Allahu akbar sahute Allahu akbar. Mun bisa ditambahi nang sesuai anjuran ulama, marhaban bil qailina adlan wa bis salawati marhaban wa sahla. Kawan bacaan itu 1 juta dapat pahala pian. Asyhadu an la ilaha illallah, ujar muadzin sahut ya, asyhadu an la ilaha illallah, sambil muhani dipusut
raditu billahi rabba bil islami dina bi Muhammadin nabiyya. Bila kita memusut muha rahatan baca asyhadu alla ilaha illallah itu sambil menyahuti, sambil kita baca raditu billahi rabba bil islami dina bi Muhammadin nabiyya, semuaan bulu-bulu nang ada di muha ini meminta akan ampun gesan kita. Nah, makin banyak bulu di muha makin bagus tak? Kaneng tatabal kan bagus, banyak bulunya berarti. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, jar muadzin. Pas dengar Muhammadan, kita bagus membaca marhaban bihabibi qurrati aini Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Kucup sedikit ibu jari nih, andak di kelopak mata kita, pelupuk mata kita sini. Nah, insyaallah matanya terang, kada penyakit mataan. Imbah itu jar muadzin hayya 'alas shalah, sahuti hija pakai hauqalah. Hauqalah artinya la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Bolehlah guru jahaya 'alas salahnya dibuati? Boleh. Boleh. Hayya 'alas salah, hayya 'alas salah, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Hanya tambahi doa Allahumma ja'alni minal khashi'in. Itu doanya. Hayya 'alal falah, jar muadzin. Hayya 'alal falah, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Tambahi doa Allahumma ja'alni minal muflihin. As-salatu khairum minan naum. Sahutannya sadaqta wa bararta wa ana ala dzalika minasyahidin. Bujur ikam kaumai. Itu jaga bahasa kita. Bujur ikam kaumai. Aku menyaksikan nah sembahyang itu lebih baik daripada goreng. Allahu akbar, sahutnya Allahu akbar pulang. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Hanya baca doa tuntung adzan. Misalnya maghrib, pian hendak membaca doa nang lain pada biasa, boleh Misalnya doanya gini, Allahumma hadza iqbalu lailika wa idbaru naharika wa aswatu du'atika ighfirli. Boleh. Subuh, Allahumma hadza iqbalu naharika wa idbaru lailika wa aswatu du'atika ighfirli. Karena nang 3 waktu itu hanya nang biasa Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tammah was-salatil qa'imah ati sayyidana Muhammadanil wasilata wal fadilah wasyarafa wad-darajatal 'aliyatar rafi'ah wa ba'athul maqamal mahmud alladhi wa'adtah innaka la tukhliful mi'ad. Nah, hanya tambahi Rabbi ghfirli wa liwalidayya, Rabbi ghfirli wa liwalidayya, Rabbi ghfirli wa liwalidayya, Rabbi ghfirli wa liwalidayya, Rabbi ghfirli wa liwalidayya. 5 kali. Hanya sambung warhamhuma kama rabbayani shaghira. Itu dicatat sebagai anak yang berbakti kita. Hendak nambahi doa yang lain bagus lagi karena jar Nabi ad-du'a bainal adanain la turad. Doa di antara 2 azan, maksudnya antara azan dan qomat la turad, tidak pernah ditolak. Lalu ulama rajin menambahi bagus membaca doa nang dunia akhirat tabuat Allahumma inna nas'alika wannar. Ada juga Imam Haddad spesial dibaca sidin antara azan dan qomat sembahyang asar. Antara azan dan qomat sembahyang asar, sidin membaca doa Allahumma innaka ta'lamu sirri wa alaniyati faqbal ma'zirati wa ta'lamu hajati fa'atini su'li wa ta'lamu ma fi nafsi faghfir li dhanbi. Allahumma inni as'aluka imanan yubashiru qalbi wa yaqinan sadiqan hatta a'lama annahu la yusibani illa ma katabtahu alayya wa raddini bima qasamta li ya dzal jalali wal ikram. Pasti kita hafal pian. Panjang bener doanya ngentok. Itu doa Nabi Adam. Jar ulama siapa nang membaca doa ini dunia akan menyasahinya. Dunia pacang menyasahinya. Jadi kada tapi lapah dunia namanya sahih.
Nah, jadi bila kita hendak nyaman rezeki kita, doakan kuitan kita nih. Jangan kada ingat doakan kuitan kita. Doakan terus sidin. Doa keampunan supaya sidin diberi rahmat. Entah itu kuitan kita masih hidup atau sudah mati. Doakan. Bila kuitan kita tuh masih hidup, itu keramat baikung masih hidup gasan kita. Gasan orang lain mungkin kada. Karena kuitan kita kada wali. Tapi gasan kita pribadi sebagai anak, mama dan abah kita itu jimat terbesar kita ada di muka bumi. Maka saat kuitan kita kada ada lagi, berarti Allah mencabut jimat terhebat di muka bumi dari diri kita. 70 wali kutub nang kaya Habib Abu Bakar Gresik. Ini Habib Abu Bakar Gresik nambah pandir. 70 wali seperti aku, kata beliau, itu tidak bisa menyamai satu doa dari satu orang tuamu. Mama kita kah nambah doa, abah kita kah nambah doa, gasan kita 70 wali kutub kada kawa menandingi doa kuitan kita. Berarti kan jimat terbesar di rumah kita. Maka beruntunglah ayyuhal muslimun, siapapun di antara kita nang kuitan masih ada. Untung ganal. Makanya tampolo kuitan hidup dituntut karidhoan sidin. Dituntut bujur-bujur. Dan ingatina, kita nih rancak badan membulik-buliki sakira kita hidup nih jangan tapalampang wan kuitan. Lalakian mulai inya dilahirkan sampai inya mati itu hak kuitannya. Walaupun si lalaki itu sudah babini, maka si lalaki tersebut ada memiliki kewajiban kepada orang tuanya. Wajib mendahulukan mama abahnya. Jangan sampai kita jadi lalaki gara-gara imbah babini kada tahu-tahu lagi wan kuitan. Itu maulah kita sial hidup. Nah, cuman di sini harus ada kebijakan. Lalakian nih harus ada kebijakan. Kuitan wajib dimuliakan, bini wajib dihargai. Jangan sampai artinya kahahandakan bujurai, artinya berbakti lawan kuitan, tapi bini disipak, luput. Apalagi sampai situasinya terbalik. Lebih memuliakan bini ketimbang kuitan, makinnya luput. Di sini lalakian harus bisa meletakkan dirinya di tengah-tengah. Kayak apa caranya ketika sudah babini, jadi laki nang baik gesan bini seorang, jadi anak yang terbaik untuk kuitan seorang. Nah di sini Bu Ai perlunya kerjasama si bini lawan laki. Seorang yang jadi bini harus paham, oh lakiku nih bisi kuitan. Lakiku nih ada abahnya, ada umanya, dan itu masih hidup. Berarti lakiku nih wajib memperhatikan kuitannya. Amun pian Bu hendak jadi binian nang salehah, kada usah laki pian artinya nambah pandir. Pian nama nyorong pandir. Yang ini tanggal sano dan sudahkah listrik mama pian bayar ya kan? Itu binian yang bagus. Sudahkah PDAM mama pian bayar ya kan? Sudahkah wifi di rumah mama dibayar ya kan? Kena kada kawan nonton YouTube sih Den. Kae lawan nini ba YouTube juga wah ini di rumah. Kada kawapang, kada kawan nonton cara mah aku aja sih Den. Sudahlah yang ini bibinian nang top. Sudahlah mama diatari duit yang. Sudahlah abah diberi duit. Ini bibinian nang top kayak itu. Ini kada jadi bibini ya Allah. Bahari ja umanya utuh nih lagi bujang nyaman aku minta duit. Pas sudah babini pamalarnya setengah setan. Apa jadi setengah setan? Bini nang jadi hantunya. Bila laki hendak memberi duit lawan kuitan merangot moha bini. Nyamanlah laki kayak itu munjuki kuitan. Bekacak pinggang. Kita nih banyak keperluan lagi di rumah.
Apa mau tadi mama saya isirin situ becari kenal apa galangan binian bungol kayak itu diingati bibinian jakanya sidin kadada laki pian ayo nama lahirakan siapa umanya nama gaduh siapa nama memberi makan nih siapa namanya kulahakan siapa jadi laki pian sukses tuh siapa nang mendidiknya mama abahnya seorang tadudi napang nang tadudi hendak baca cakah itu orang jadi bibini nang salehah to nah cuman di sini laki bisa nang ini babnya memuliakan kuitan nang ini babnya memanjakan bini ada babnya nah makanya kawin tuh beilmu jangan bungol kawin beilmu mengaji supaya paham nih aku nih lawan bini wajib nangka ini wan kuitan wajib nangka ini jadi tahu posisinya survei membuktikan 80% laki-laki sekarang katulahan lawan kuitan gara-gara bini 80%. Maka dari itu lalakian kita di rumah tangga jangan jadi lalakian nang kuncut. Pemimpin layaknya pemimpin. Bini kita tuh inya nang dipimpin, kita nang memimpin. Jangan bini mahamok lalu seorang tuh langsung kuncut. Mahamuknya nih marga memalarakan duit untuk dibari lawan kuitan. Jangan sampai kita kalah. Ada bab tersendiri, nih jatah bini, nih jatah kuitan, dan bikin suasana supaya jangan menimburu di antara keduanya. Nah, salah satunya lalaki anak kayak ini nah. Pian menukarakan bini baju harat. Contoh, lalakian lah. Si lakinya nukarkan bininya baju harat. Baju harat nang ditukarakan lawan bini tadi, jangan dikuyak di hadapan mama. Paham gak? Jangan dikuyak di hadapan mama. Ini kada beparagah hadapan umat. Ulun mah hanya rai nukarakan bini ulun baju tadi harga 5 juta saparapat. Nah, nih naluri seorang wanita tatkala mendengar wanita lain lebih dimanjakan, maka naluri normal seorang wanita ada rasa iri hendak jua nangka itu. Itu salah kita jadi anak. Orang jangan dikuyak, berenai. Nukarakan bini baju nah harga 5 juta saparapat, kuitan tukarakan jualan 10 juta. Adalah baju 10 juta. Ada sanggup aku aja kuitan makai 10 juta, dosah gin tuhai. Nang 10 juta kadosah gin. Aku nang harga 500 cukup 9,5 aja nang mantahnya sini nah. Tuh kuitan pintar ngarannya. Han banyak bener tak nang tapahual-tapahualan kuitan gara-gara imbah kawin. Nah makanya lelakiannya diinsapi ya, disasadari ya. Bisa-bisa kita aja tah. Bibinian nih pulang nih, bibinian nih. Amun seorang bibinian nih imbah kawin, itu berarti terbalik hukumnya sudah. Bahari pian lagi bujang, pian wajib menomorsatukan mama abah pian. Tapi bila pian sudah bisi laki, mama abah diulah nomor 2, laki nomor 1. Bila tapa imbai perintah laki wan perintah kuitan pian binianeh, dahulukan perintah laki, udah boleh pian dahulukan perintah kuitan. Jar mama pian neh, mana nang yang aja, manui anak bibini siden neh. Gini ipang mama hari ini mutiki jangkuman. Tahu lah pian jangkuman. Manang imbah mangatam tuh bang di jangkuman ngarannya. Kenapa ngarannya sini? Ulihan maharet ya itu jangkuman ngarannya. Bahasa kami di kalau jangkuman. Jadi jar kuitan yang gini ipang aku kabaruh memutiki jangkuman. Tapi perintah itu tapa imbai lawan laki. Ujar laki atar aku kagawian. Ayo pian, mendahulukan mana? Binian nam paham agama bisa maulahkan supaya saikong kadata singgung, telepon mama tadi, mak kawa ka ulun satu mat maatar laki dulu nah, sidin nak begawi, ulun izin maatar dulu malah, kene bah maatar ulun turun naik ke pahumaan, kayak itu orang,
Paham kebinean? Ada seorang ulama bebandir kayak ini. Celakanya seorang lelaki ketika ia lebih menomorsatukan bininya ketimbang orang tuanya. Celakanya seorang lelaki ketika istrinya lebih menomorsatukan orang tuanya ketimbang suaminya. Celaka tak lelakian tak? Ano bini tak lalu disetir oleh kuitannya. Itu ngalih nak itu. Makanya orang bila hendak anak tuh hendak dikawini orang siap-siap artinya dibawa orang kemana kah? Itu amun misalnya pian kada hendak coba pisah lawan anak bepadah dulu bujur-bujur. Bakalahi dahulu orang kampung. Pas berdatang tuh bakalahi dahulu. Kada nyambat tamparan bang kada. Pas hendak manali ijukong nih. Kayak itu loh orang bahari. Ano aja jukong si Iros ini sudah kabat taleleh aja. Jurang kami kada jualan jukong. Aja orang bahari itu bisa pandir kita. Kada jar ano amun jukongnya kada batale kami hendak kayak nukarakan tale. Bahasa orang bahari. Nah pas hendak bata talian toh hendak berdatang nih. Seorang nih anak seikungannya harus hidup lawan seorang misalnya nih. Bepadah kami minta maaf nah abahnya anuai lawan si anuai. Nah hendak wan anak kone. Aku ni terpaksa bakal hidup dahuluan buhanmu supaya jangan takajut anakku ni seikungannya amun kaina inya imbah kawin otomatis inya ni ampun ikam tanggung jawab ikam dunia sampai akhirat kamana aja ikam bawa aku kada kawa melarang tapi aku kawalah meminta je calon mintuhan tolong bediaman di sini aja mangawani aku hakonkah bila ikam hakun bejadian kita biar hajujuran ala kadarnya saparangkat alat kabaruh cukup alat kabaruh ini larang gumbin tabuat katanya nyamanan bang gumbin berapa ratus juta saparangkat alat kabaruh aja ayo calon mintuha bila ikam akor kok hakune jar abahnya lakiannya kayak apa toh nih ano calon mintohamo kayak itu peraturan dah sanggup kayak ikam sanggup bahai ulun kada apa-apa artinya diam lawan mintoha yang penting hidup bersamanya nah mun sudah bakal hidup dahulu toh kada salah lagi entah jadi misalnya kita suatu saat hendak membawa lawan anak sidin jenjang kuitan ingatlah perjanjian bahari jangan dibawa lo kok anak kok. Nah kayak itu tuh nyaman ada pamandirannya bedahulu mun kadada lalu ngalih kena ya nang akhirnya bakal lahe itu minantuan mintuha bakal lahe wah jah pian tuh mah melahirkan bener ini tanggung jawab ulun nih nah kemana kau ulun bawa lagi umumnya aku tuha siapa menggaduh pai tahu jenah minantu bungol ngarannya nah, makanya tadi belajar bijaksana berlakulah bijak belajar kita kayak itu nah paham jakah lalakian nih lalakian ilmu gasan kita bujur nih artinya jangan sampai imbah babini itu malah wan kuitan lagi bujang pasian bener sekali sudah bisi bini harau katulahan wan kuitan jangan nah kayak itu jangan sampai kayak itu tah nah jadi bini pulang dukung laki itu supaya bebakti kayak itu orang jangan seorang nama halangi seorang nama dukung nah ano yang lakasin pian pokoknya ulun kadari do yang jadi bini pian mun pian saur katulahan wan mama abah pian kayak itu orang jadi bini dukung ayo yang kita ke rumah mama na berjalanan lawasna kita semingguan dada melangi mama abah ayo kita berjalanan kayak itu bini na bagus tak kita tampulo frey artinya parai bahasa Inggris tuh pray bahasa orang kampung pray mahirnya aja bahasa Inggris dan bahasa kampung tampulo kita parain nah kada ada gawian ayo kita mailangi mama doanya mama abah ini lebih daripada 70 wali kutub makanya dicium tangan kuitan cium tangan kuitan itu caranya dihirup udara nah ada di tangan sini dihirup nah dihirup jangan mau singos ini hingos di paus
Habis linyak tangan kuitan. Dihiyut dihiyut. Sambil mahiyut tuh japai tangan sidin karutulan tangan sidin. Apa ngarannya nih? Bekulo tangan sidin. Japai tangan kuitan bekulo. Ini pang tangan nang bahari mau kosi aku. Ini tangan nang maulah aku jadi orang sampai wahine. Ini tangan nang maulah aku sukses. Ini tangan nang rela sidin kalaparan, yang penting anaknya kenyang. Ini tangannya. Japai tangan sidin. Itu pasti biar. Amun ulun bersalaman lawan mama, sampai ulun mencium jidat mama, itu ulun pasti menangis. Mama pun pasti menangis. Kita kadang kawan jadi orang besar tanpa mereka. Mama abah kita tuh jasanya luar biasa. Jasanya mama abah kita tuh luar biasa. Tangan nang bekulo ini maulah kita jadi orang. Tuhok sidin di pahumaan, tuhok sidin di hutan, tuhok sidin menggendalakan kita. Sudah ganal kita nih kuranglah bakti lawan kuitan. Makanya diinsafi. Kunci kesuksesan kita itu ada pada orang tua kita. Mama abah kita tuh kunci sukses kita. Hendak jadi apa aja mama abah kunci suksesnya. Makanya beruntung nang mana mama abah masih hidup, kantongi ridho mereka. Ulah kuitan itu sampai mengucapkan, aku himong nakai lawan ikam, aku ridho nakai lawan ikam. Kalau sudah mama abah mengucapkan itu gesan kita, kemanapun kita hidup nyaman, kemanapun kita hidup berberkat. Karena doa mama abah selalu menyertai kita. Tapi mun mama abah sudah mati, sudah meninggal dunia, apa nah hendak kita harap lagi? Lapah pian mencari doa itu lapah benar. Mencari doa dan semakbul kuitan kita. Mencari doa yang lebih hebat daripada 7 wali kutub. Lapah cuma didapat di kuitan kita. Nah itu makanya melalui pelajaran malam hari ini, pesan Nabi SAW, jangan pernah meninggalkan berdoa untuk orang tua kita. Doakan terus sidin, doakan terus didoakan. Kalau toh ternyata kuitan kita orang jahat, misal, naudzubillahi min dzalik, seorang jadi anak saleh, seorang jadi anak penyembahyang, seorang jadi anak rajin mengaji, tapi bisi abah buntat, sudah tuha tatap menguncang dadu, sudah tuha tatap bisi umak besalawar lijing, umur sudah 60, Allah nang takalirut sudah barang, masih besalawar nang kayak orang anom. Didoakan kuitan tuh baik-baik sambil dinasehati. Mun kita kada purun mamadahi sidin, suruh siapakah? Kakak sidin kah nama masih hidup? Atau ada masih mamarinaan sidin nama masih hidup? Tolong pangcil pada hiyakan abah, pada hiyakan mama, jangan sampai kayak ini kayak itu. Kalau kitanya kawa mamadahi, padahi bagamat beadab mamadahi kuitan tak. Kada apa-apa mamadahi, tapi dengan cara yang sopan. Ma bah umur pian nih maai sudah tuha, jangan lagi nang kayak ini kelakuan kayak itu, padahi baik-baik. Bila sidin malawani, jangan disahut, muyak ya sidin, aku tuha pada kau, aku lebih banyak makan uyah pada kau, jangan disahute. Diam aja, ini kada disahute gara-gara terlalu banyak makan uyah toam jadi darah tinggi. Oh jar hamok kayak kuitan timpas ngene kanak kada pintar ngene, keluaram sumpah sarapah nang kada baik. Jangan disahute, badanai aja kuitan menyanyarik badanai. Itu tak adab kita tak. Jadi jangan pernah lepas, doakan terus kuitan kita, karena dengan mendoakan mama abah itu rezeki kita akan lancar. Rezeki kita akan lancar, nyaman rezeki kita asal kita mendoakan terus aja. Hingga situ dulu, minta ridho, minta halal, minta maaf. Insyaallah kita sambung setengah bulan akan datang insyaallah. Maulid kah sudah setengah bulan kena? Belum kah? Belum sekolah? Belum kayaknya belum. Ini 5 walas lah malam ini lah.
5 walas. Berarti setengah bulan akan datang palumusan lah. Berarti maulid malam Rabu kah hidup sehari? Malam Rabu sakoleh. Maulid nah imbahan nang setengah bulan kena maulidan kita. Sarwanan taros tak. Kanyang taros barat. Berkah bulan maulid. Aja enggan sini dulu, mudah-mudahan sabarataan panjang umur, sehat afiat, qabul barataan hajat, nang mana lagi garing lakas ampih, nang tahutang lakas lunas, nang belum kawin lakas kawin, nang belum beranak lakas dapat anak, nang sudah bisi anak-anaknya Pak Asian. Mudahan kita barataan hidup berberkat, selamat dunia, selamat akhirat, hidup beriman, wafat membawa iman, masuk surga bighairi hisab, takumpul lawan Nabi Muhammad, tidak meninggal dunia kita kecuali sudah menunaikan ibadah haji dan umrah. Amin ya rabbal alamin. Ala tilkan niyah wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah.